Assalamualaikum lur, alhamdulillah beberapa hari lalu nyuluh dapat perkutut silver lur. Warnanya luar biasa sekali lur ya. Ini kebetulan usianya sudah tua dan jantan nyel lur. Dari bentuk paruh, mata, sorot mata, bodi dan lain-lain ternyata jantan lur. Dan alhamdulillah ini kita pantau perkembangannya dulu lur ya. Semoga sesuai kriteria lokal alam. Saya khawatirnya itu kalau ini ternak yang lepas lur. Ya kita tidak tahu lur ya, kita pantau saja perkembangannya. Sudah lur, salam pecinta perkutut lokal alam Katurangan lur. Assalamualaikum.